Iti damdamag Cordillera Sumagmamano a kalsada iti Benguet naiparikep gapu iti bagyo a Luis ken pre-disaster risk reduction scenario building insayang Kati Mountain Province PDRRMC. Report manipod kini Anjel Kim Pengosro. Gapo iti agtultuloy a panagtudo iti lokalidad. Iti Kapangan, one-way passable ita ti Amburayan Bonang Provincial Road, iti Sakburoy section gapo iti panagreggaay dagiti bato. One-lane passable matlaang ti KM26 iti Kaliking Atok Benguet, iti paso ti Bagyo Bontok Road gapo iti manarimaan a restoration. Temporarily closed met dagiti kalsada iti Sablan. Nang runa iti Pidawan aging iti Pagalan area, ken Barangay Bayabas gapo iti road slip. But a one-lane passable ti Bliss Road Abuloy area gapo iti road slide. Iti Matapayaw, one-lane passable ti Apayaw Ilocos Norte Road iti Poblasyon Kabugaw Apayaw, gapo iti mudflow anang apektar iti kalsada. Manarimaan ang mangisaysayang Kati DPWH iti clearing operations. Mabalbalakadan dagiti motorista nga agridam no dumalyasat kadagiti kalsada. Iti Mountain Province, nangisayang Kati Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, iti Pre-Disaster Risk Assessment Scenario Building, kas panagsagana iti posibleng nga epekto ti Bagyong Luis. Kabayatan ti meeting, impresentar ti Department of Education ti DepEd Order No. 014 Series of 2026 nga daan panggap amang suporta kadagiti school heads iti panagdesisyon tapno masigurado ti kinatalged ken pag-imbagan dagiti masuknan. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.